Ginjaw ginra Laiza Muklum de shang wa ai Maisakpa checkpoint lam hpe tara shang lam hku nna masat da ai rai tim, lam koi lam hku nna lagu mayun shang ai ni nga ai majaw, lam koi lam ni hpe ja ja pat hkum nga ai lam, Maisakpa quarantine dabang ling nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn galaw ai lam gaw, COVID-19 ana zinli, tinang a ginra de n shang lu na matu pat hkum ai lam rai nna, lam koi lam ni hta n lai hkawm na matu mare lawk shagu hte ginra masha ni hpe zuphpawng galaw na tsun sang lang nna, lam htu di pat ai lam ni mung galaw nga ai re hpe na chye lu ai. July 23 ya shani gaw, Hpunre Yang maga hku nna lagu shang ai lam koi lam hpe htu di pat ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra mung shawa kanu kawa ni, magam gun ni mung masat da ai tara shang lam hku nna, lai sa lai wa galaw na matu, Maisakpa quarantine dabang up salang kaba Lasang Brang Seng tsun ai. Ndai zawn rai nna, anhte ya ten na, ndai ana ahkya hte seng nna gaw, anhte n pat hkum n mai re ai majaw, mung shawa ni hpe mung anhte jau tau na kaw nna, zuphpawng galaw na, ninghtawn kanwang daw ni hpe zuphpawng galaw shun nna, anhte ndai lam hpe bai pat kau na matu, lam masan langai jaw na, lam ra hpaw da ya na, ndai lam hku sha pru shang jep hkam la na lai na matu, tsun da chyu, chye na da shangun sai re. Dai majaw ya gaw, anhte tara shang ndai lam e pat kau na, lam gaw jep hkam na, anhte gyit gaw atsam ai jep hkam la na, pru shang na matu, mung shawa ni hpang chye na da shangun sai re. Ya tara shang, dai ni kaw na gaw ndai lam e pat kau lam rai sai. Lam koi lam hku nna kadai n lai lu na matu, lam htu di pat hkum ai sha n-ga, bawm hkam ai lam ni hpe mung galaw nga ai re majaw, ra ahkyak lai hkawm sa ra ai ni kadai rai tim, lam koi lam hku nna n hkawm sa na matu, salang kaba ya na zawn matut tsun ai. Ndai ten gaw anhte gaw ndai ana zinli hte seng na anhte a ginjaw shara de shim ra ai ana kanu n shang u ga, ana ndai zawn re na, COVID-19 ana hte seng na anhte ninghkap ai hku na galaw rai nga ndai, nkau mi n chye na ni, mung shawa nkau mi n chye na majaw, mahkrun lam, lam kaji masun hku na lagu lai lam nga dai majaw, anhte tara shang ntsa tsang a matsun hte maren ndai bawm hpe hkam pat ai lam ni galaw sai hku rai nga. Ya aten Maisakpa quarantine dabang hta quarantine hkam la ai masha marai 13 nga ai rai nna, Munglai Hkyet gawn lajang shara hta gaw, COVID-19 ana zinli positive marai kru si gawn lajang hkam la nga ding yang re. Maisakpa checkpoint shara hta COVID-19 ana zinli makawp ninghkap ai magam bungli ni hpe, shani shagu ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna mung, marai langai hpang langai sa du jep joi ai lam ni galaw nga ai re.